Lamsogo Swrang Chatini Kokborok koktwmao, ang norokni logi tongo Urmi Debbarma, tini swk jorani koktwmarok wngkha. Gumoti hangkorni Jonojati Mondolni chaitokmung bai kaisa samungno twiwi lahar himbotok himlaiwi deputation rwlaikha Jonojati Morchani adongrok. Gumoti hangkorni Jonojati Mondolni chaitokmung bai kaisa sanmungno twiwi lahar himbotok himlaiwi deputation rwlaikha Jonojati Morchani adongrok. Aro phai manjak phaikha Tiprasa Hamkrai Montri Rampodo Jamatia. O deputation lahar himbotok himlaimungo BJP ni Jonojati Jubo Morcha rok slogan rwui TTADC haphangno sejama phunukha tei TTADC ni CEM Purno Chandra Jamatia ni mungwi slogan rwui hisab ma rwnai hwnwi chirik laikha. Gumoti hangkorni Rayabari block o deputation rwlaikha BJP Jonojati Morcha rok. Gonda Twisa bwkhasteni bising khopjak Gonda Twisa ADC village ni Noboda Parani 10,323 ni sebuk keplejak phwrwngnai Premchand Tripura jora kwdwkma romwi siya nukya bemar manjagwi sak chaya thongborok klaijak. Gonda Twisa bwkhasteni bising khopjak Gonda Twisa ADC village ni Noboda Parani 10,323 ni sebuk keplejak phwrwngnai Premchand Tripura jora kwdwkma romwi siya nukya bemar manjagwi sak chaya thongborok klaijak. Borokni nukhungo kebo ajinai kwrwi. Bini sajla khorokbrwi tongo, khoroksa rwngno kotor pori tongo. Ulni sajla bupha sebuk thangma yagulo rwngrem chuku jora poriwi porama yakarkha. Sajla kwchar tai kusubo rwngrem dok jora poriwi yakarwi ma rwkha. Bupha sebuk keplejakma yagulo tabuk jora twi Tripura hasteo sebuk seplejaknairokni bisingo thwikha khoroksara 43. Sebuk seplejak Premchand Tripurano thangwi naikha Sunil Bormon. Bobo khoroksa 10,323 ni adong. Tabukni haphangno thanai 2018 bisio kok rwmani kok narwkya hwnwi sejakha tei haphangni bwkhaktwi Premchand Tripurano chubade hwnwibo khorang tisakha. Khaksa bwkhak sebuk keplejak, tai khaksa bwkhak sak chaya wngma bai tabuk Premchand Tripurani nukhung belaino biyal birman bai kubuljak. MLA Pramod Reangni twidulma bai khorok rara chwla bwrwirok kaichuku manthaino twiwi lahar himbotok khlaima bai Bharatiya Janajati Morcha Shantir Bazar bwkhasteni wngwi phasalo TTADC ni salchibai zonalo deputation rwkha. MLA Pramod Reangni twidulma bai khorok rara chwla bwrwirok kaichuku manthaino twiwi lahar himbotok khaima bai Bharatiya Janajati Morcha Shantir Bazar bwkhasteni wngwi phasalo TTAADC ni salchibai zonalo deputation rwkha. O deputation no kitingwi phasalo Monpathor Bazar ni simi 4 lombor National Highway twi khe kaisa naithotok lahar himbotok khlaima bai amchai kwlwi rikha Janajati Morcha. Lahar himbotok paimani ulo khorok charni kaisa bodol wngwi salchibai zonal habanogo deputation rwkha tei habanogo JD kwrwini bai sejamung phunuklaikha BJP ni adongrok. Koktwma thumnairokni bwskango kok narwkthani BJP Janajati Morchani adongrok sakha, kaichuku manthaini sanmano mungsa santhaini phano kaham khe kok kiphilmung rwui manya salchibai zonalo tongnai haphangni sebukrok. Abono twiwi Janajati Morchani netarokni bwkhaktwi TTAADC haphango tongnai Tipra Mothani sakao rang puisano khogwi chawi bujiri manya hwnwibo kok silchakha. Abono twi tei sal kisa ulo Tipra Mothani o jai kwrwi haphang tongmungno Raj Bhavan-o thangwi Rajyapalni bwskango sajakna thang tongo. O salni deputation-o manjakha 36 Shantir Bazar Bidya Sabha amchaini MLA Pramod Reang, Janajati Morchani salchibai President Niranjan Tripura, MDC Kongjung Mok, Janajati Morchani haste committee adong Robindra Reang, Janajati Morcha Shantir Bazar Mondolni tangphang Upendra Reang, Krishan Morchani tangphang Satyabrata Saha, Sanjoy Manik Tripurano karwi tei kubuni adongrok. O deputation no kitingwi BJP haphangno kha phurjaknai chwla bwrwirokni manjakmani belaino nukjakha tei 2023 ni chongmarini hapharo Tiprasa amchaio BJP ni phan salbrum brum raksam. Hasteni montri okra phekjaknai manwi bai phiyokjak Tripurani bedek wngwi Operation Sanjiboni yak romwi kaisani tei kaisa ulo wngkhari kaham ongkhorwi tongo Ambassa thanao. Hasteni montri okra phekjaknai manwi bai phiyokjak Tripura ni bedek wngwi Operation Sanjiboni ni yak romwi kaisani ulo tai kaisa wngkhari kaham ongkhorwi tongo Ambasa thanao. Sanjiboni operation ni bedek wngwi phasalo Ambasa thanani police malkhung phungsao nairutukmungo ongkhorwi kaham wngkhari mankha. Assam Agartala Lahar Kotor Betbagan Naka point o MZ01K 700 lomborni khungsa malkhungo nairutuk khlaikha Ambasa PS ni naimwthang. O malkhung bisingo rutuk chai tongmung bai mankha serasa basi hilikni brown sugar tei rang morok khok thamchi saini yaba tablet tei logio romwi tonikha o manwi kephek tei laisu khlainaino. Bono romwi swngkhe bo sakha, malkhung Mizoram ni simi brown sugar tei yaba tablet twiwi hasteo tubui phaimani. A rommani thung patimung sawi khwnarikha Ambasa PSO kaisa kokthumnairokni kuthumung panda khlai Dolai Hangkorni naimwthang Super Romesh Jadhav. Bo teibo sakha, check post o o nairutukmung bai thangnai talchio thamchi sai ra serbrwi char sidi teijar brwi ra thamsa brown sugar romkha. है, उसके बारे में बताना चाहूँगा। ऑपरेशन संजीवनी में बेसिकली हम दो चीज़ों पे काम कर रहे हैं। एक जो कंज्यूमर है, जिनको पता नहीं है, किसी के बहकावे में आके वो लोग कंज्यूम करते हैं ड्रग्स वगैरह, और उनको कैसे सुधारना है, तो ये हम उन लोगों की काउंसलिंग भी करते हैं और साथ में जो लोग सप्लाई करते हैं, उन सब लोगों के ऊपर स्ट्रिक्ट एक्शन लेते हैं। तो अभी जनवरी से मैं डेटा आपको बताना चाहूँगा, जो हमारे ऑपरेशन संजीवनी का है। अभी तक हमने around 13,148 KG dry गांजा हमने सीज किया है लास्ट 10 मंथ में। 431 gram brown sugar हमने सीज किया है, 30,000 याबा टेबलेट हमने सीज किए। इसके अलावा 6,21,000 के अराउंड केस हमने सीज किया है। आपको मैं बताना चाहता हूँ कि 62 केस हमने रजिस्टर किए लास्ट के 10 मंथ में, जो लास्ट ईयर के कंपैरिजन में last year 16 case थे, इस साल 62 केस है। तो आप देख सकते हैं कि ऑपरेशन संजीवनी में कितना स्ट्रिक्ट तरीके से चीज़ें हम अचीव कर रहे हैं। And around 100 person को हमने अरेस्ट किया ऑपरेशन संजीवनी के तहत, एंड 39 हम ऑलरेडी चार्जशीट पेश कर चुके हैं out of 62 cases. जो लास्ट के 10 मंथ में हमने जो सीज किया है, टोटल सीजर की मार्केट वैल्यू 35 करोड़। माननीय मुख्यमंत्री जी का नशा मुक्त त्रिपुरा है, उसके अंडर में हमारे धलाई डिस्ट्रिक्ट में ऑपरेशन संजीवनी चल रहा है। ये ऑपरेशन संजीवनी हम जनवरी 2022 से यहाँ पर स्टार्ट किया था। आज सुबह 10 बजे के आसपास एक white Wagon R vehicle जो मिजोरम से आ रहा था, उसका नंबर है मिजोरम 01 K 7009। उसको सस्पिशियस बेसिस पे हमने रोका। रोकने के बाद जब उसकी चेकिंग की, तो उसमें around 150 gram brown sugar मिला एंड 30,000 याबा टेबलेट उसमें मिला है। एंड उसमें से हमने एक एक्यूज्ड, जिसका नाम है सहारुल इस्लाम, उसको अरेस्ट किया है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो टोटल वैल्यू है सीजर का, वो 35 लाख के अराउंड है। तो ये आज के जो बहुत बड़ा अचीवमेंट है हमारे डिस्ट्रिक्ट के लिए, याबा tablet and heroin के मद्देनज़र, ये बहुत ही ऑपरेशन संजीवनी में बहुत अच्छा काम किया अम्बासा PS ने एंड SDPO Ambassa ने। इसके Hasteo bwrwi bwsarokni naimwthang naikani kwrwi khna choliya bwrwini sakao chopromung romphrejakmung tangwi siring siring hapang. Swngmung achaijak, haino hai umor suksukya bwrwi bwsa bujakmani video social media o awai wngjak. Hasteo bwrwi bwsarokni naimwthang naikani kwkrwk hwnma kwrwikha. Choliya bwrwirokni sakao chopromung, romphrejakmung, butok khlaijakmung, tangwi siri tong hapang swngmung achaijak. Haino hai umor sokjakya bwrwi bwsa bujakmani video social media o awai wngjak. Sal kwthang kwthang buj thumlaiwi umor sokjakya bwrwi bwsano bulaikha, bwtharna nailaikha. Aswk khe yak arilai bulaikha, rangma nawi maliya lengwi thangkha hao pwtapsa. Patima rwgwi sawi mankha, Teliamura Sonlong amchaini umor sokjakya bwrwi Twi Sindrai Bari amchaini bwsa khoroknwini bupha bai chasmai tongo hwnwi koktwma kasai phaikha. O patimano kitingwi thangnai nwi sal mario amchaini prodhan, okra chakra khobwi netarokni manjakmung bai buj thumlaikha bwrwino. O buj thumlaima salono Amchaini TSR khlainai Biswajit Debbarma umor sokjakya bwrwino yak laiwi sago yak tisaka bukha. Bo simi buliya, amchaini bwrwirokbo haino kuthum laiwi jak jak nanglaiwi bulaikha, khwnai sachik laikha, ja mansa khlai laikha. Tei a bumarok mangpili tisawi bunai TSR Biswajit Debbarmani bwsajwla social media o awai khlai rwkha. A viral video Teliamura amchaini koktwma thumnairokni mokolo kwlaikhe patimani cherwi nainani bagwi Teliamura police no saka. Police koktwma manwi patima thaio thangwi cherwi nainani chengkha. Teibo sawi mankha, umor sokjakya bwrwi bwsani nukhungo khoroktham sak chukya. Teibo sawi mankha, o patimani huinani bagwi bukhuk muthumnani bagwibo dagijakha tei damrokjakha. Patimano twi bunai TSR bai phone bai kwrwngkhe sak nangya kwkwi khlaiwi kok saka. Bwrwi bwsa simi da chaya khlaikha, je borok bai chasmai tongkha, a borokni khe mungsa buj thumna kwrwikha. Bwrwi bwsa simi da buj thumjakna kwlaikha, obo haino swngmung achaikha. Bwsa khoroknwini bupha tangwi sikli boslok bwrwi bai halok bokha, bini sago khe tangwi mungsa buj soi kwrwi tabuk swngmung achaijak. O patimani yagulo police bo bahai yapri seno mokol lokjak amchaini lukurok. Killa block ni bising khopjak Rayo ZDO office o BJP Jonojati Morcha bai deputation rwjakha. Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Bharat माता की जय! भारत माता की जय! भारत माता की जय! BJP जिंदाबाद! BJP जिंदाबाद! Tini November 4 salmari Tripura hasteni kwrwng kwrwng thai ZDO sub zonal habanogo deputation rwkha Jonojati Morcha. Abo haikheno Killa block ni bisingo khopjak Rao ZDO office o BJP Jonojati Morcha ni luajimung bai deputation rwjakha, memorandum yapharjakha haste phani wngwi ZDO ni thani o. Manjakha hukbar tei beraikhri tang bedekni montri Pranjit Sinha Rai. Manjak phaikha Matabari constituency ni MLA borom gwnang Biplab Ghosh, Maharani Chelengani MDC borom gwnang Somrat Jamatia, ex EM borom gwnang Joy Bahadur Jamatia, BJP Vice President borom gwnangjwk Patal Kalyan Jamatia no khubui. Tini twmani bagwi rally khaikhe nangkha, abono kisa sai khna rwlai rwsi. Goroni o tabo. Sara Tripura no 8 zonal o. 8 zonal o. Sara Tripura no zonal deputation. Deputation mani wngkha khe zonal deputation khe ADC hapang je corruption. ADC hapang je corruption. Tini deputation. Hingke o deputation no tini chwng sara Tripura o. Hingke oro chwng jotono tongo. Rampodo tongo, Ranjit Singha tongo, tei Biplab Ghosh tongo, tei chini joto district ni karikorta ni leaders rok oro tongbai. Hingke chwng nugo BJP ADC government achukmani pore ADC ni bo jonojati ni hamkrai ni bagwi je rang budget rohorjakha, abono totally borok scam ba ghotala khlaiwi jonojati rokno borok borokni corruption ni samung khlai sai rwjakha. Aboni bagwi ghotala scam no jobab naiwi tini sara Tripura ni jonojati rok tini aboni jobab naiwi Rajyapal ni thani o. Aboni bagwi chwng tong kwchang borok, ha kosong borok rokno jotono sao. ADC 2 bosor se kaya kho, 1 years ni running. Aswk jonojati rokni hamkrai ni bagwi borok ghotala khaimani wngkha khe borok o dopha lama haino rwno. Abo bagwi chwng nugo je borokno abono public jobab naigo. Hospital khe borokni banner upgradation ni bagwi rang rwjakmani abo tini public jobab naigo. Tei public jobab naigo. Swnamnani bagwi aborok biyang thangkha. Tei kaisa Hai khe saba chole noi. Hai khe saba chole noi. Greater Tipraland Rajya Sarkar ni oro 30 koti, 30 koti rang nangmani jobab mare na. Hai khe saba chole noi. Madam long live! Long live, long live! VK Madam long live! Long live, long live! Janajati Morcha long live! Long live, long live! Janajati Morcha jindabad! Jindabad, jindabad! BJP jindabad! Jindabad, jindabad! Bharat customary law, jindabad, jindabad! Rajyapal bo abono, state government bo abono rang nai gunda khaimano jawab ma rwnai. Pradyot Kishore chi chi. Chi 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 chi. Pradyot Kishore hai hai. Hai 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 hai. Pradyot Kishore hai hai. Hai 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 hai. Rajya Sarkar ni thani jawab ma rwnai. Hai khe chuba cholikha. Cholikha, cholikha. Hai khe chuba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe chuba cholinai. Cholinai, cholinai. Pradyot Kishore hai hai. Hai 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 hai. Pradyot Kishore hai hai. Hai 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 hai. Bharatiya Janata Party jindabad. Jindabad, jindabad. Bharatiya Janata Party jindabad. Jindabad, jindabad. Bharatiya Janata Party jindabad. Jindabad, jindabad. Oja buini maram rogwi tongkha. O stand je butala. Deputation o Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Belai belai khe hambai. Bye bye de! Bye bye de! Bye bye de! Sal kisa swkang Kanchanpurni IPFT party Dasda RD block ni bisingo South Twisama ADC village o hapangni nok manairokni thani rang nao hwnwi koktwmao awai wngma twi tungphlajak Twisama ADC village amchai. Sal kisa swkang Kanchanpurni IPFT party bodol Dasda RD block ni bisingo South Twisama ADC village o hapangni bwkhaktwi nok manairokni thani o rang nao hwnwi koktwma thumnairokno sawi khwna rwmani. Abono rwgwino koktwmao kaham hamya cherwi phunuknani bagwi thangwi soikha koktwma thumnairok tei kaham hamya cherwi kubui tamo phunukjakha Dongo TV tei Swrangchati TV channel o. O kwnwi channel o koktwma awai wngmani yagulo tei khoroksa koktwma thumnai thangwi kok phwrwngwi bini channel o koktwma phunukha. A salo beneficiary rokno kok phwrwngwi se video recording khlai se news khlaijago hwnwi koktwmao phunukjakha. Phiyaba November talni 2 salmarini salo je koktwma awaimung wngkha, aro mungsa media rok kok phwrwngma kwrwi hwnwi sakha tei November ni 3 salmario je koktwma channel o koktwma awai khlaijakha, aro se phwrwngjagwi koktwma awai khlaijago hwnwi sakha. Aswk simiya 2 salmario je koktwma awai rok khlaijakha, aro mungsa phano chaya kwrwi. Phiyaba chaya khlaijak tongkha hwnwi majra rwjakha hwnwi sakha. Swrangchati TV tei Dongo TV ni media ni mungno hamya khainani bagwi se beneficiary rokno phwrwngwi news khlaikha khoroksa media. Tini haino hai kubui tamo tatal tamo srai srai khainani bagwi beneficiary rok bai kok salaikha tei kok sawi khwna rwkha. IPFT rang chamao kubui kok phunuk thani bono omo hai kok kasajakha tei Montri Prem Kumar Reang no rang chao hwnwi mungsa sama kok kwrwi. Khursathai kwlaio, jesa phano party wngthun, samung hamya tangwi rok tongkha hwnkha khe chiri nainani samung koktwma thumnairokni. Kubui tamo tatal tamo abo jora kok sanai. Aming khi phobtwi jesa phano phobwi tongdi, kubui salsa ya salsa nukjagwi phainai hwnwi salai tongnaikha amchaini tong kosong lukurok. Acha, nangni miyaksio je chongthamo, nangni nokni rang, 5000, 5000 khe ye nangni nokni rang. Lachamo ba, buk bui, bui man de, na kauphi de? Bui bui man no, mata, brao se re phai mi, abo rang lanai rao. Khe phai khe, ang khe nokni rang rinai, se rinai rao sna hi no chong to khe, chune rang le, akhele lok khele rimaya, 10,000 bade rimaya. Chune phaimole bo party phan bai, khe prosta bai, o rang khang, rang lan phaimse, him mi. Khe msa ari nai, 5000, 5000. Hiya hiyo na koi. Khe ai rang le twi khuk ya kholi. Kau kri ni khakchai rimchu khe boro se hidi. Abo se thai matma mung ba tama het ma wo. Rang twi khuk nai ma. Abo ro se ye brao khe, khe ar bu sa nai, ar bu sa nai ba hing khe ang khe ri ha na koi. Muha siya, muha siya. Khe ang singo brao no bo bapa hukra jagra bai no palai pai mo de. Palai pai mo no ma ma hi sao na khe bung khe. Hinkhe miyaksio je media rok, Phaiye nangno kok song phai phuo o. Hinkhe ang phuo ni somoio norokno keha suk bai skriye sari de na media rok bai nano, abo je video la phainai rok bai nano kok phrwng ri de. Phrwng ya miya le rosi bo to ta pho nai nang di. Nano keha script mo kroi na le koi. Kroi ya, ma mari mono ba mari mo. Brao khe yo chwne rang 5000 lamo, ari ya mama. Bo receipt la de hi receipt pho khuinang tha wang no. Hwnkhe miya o chwng keha party ni press meet khe samo. Ang phuo o adan thik slao rok phung maio hiye samo ba, nang thik ba slao rok lam de klai. Slao lam ya, ta samo party ni rang hi sa o na ke chanda. Oh, buktui party bai la em. IPFT bai. IPFT bai ne. Hwnkhe miya o je press meet khe sanai rok tongo. Ang phuo o nang tei achaimo phung maio, hwnkhe swkang rilai lalai phung maio, abo dei rok pho wng tong maio hwnma ba, nang rilai lalai khe swkang pho wngmo rok ba maithai rok bo wngya na le. Bro wngya, bung bo saltham o, saltham o, ang bo salka se koi. Oh. Hwnkhe miya o je press meet khe samo, abo sanai rok no le nung le kma kok phikhlai mchu, ma bikhe sanchu nung. Ma khe abo 5000 ma lamchu tong na khe ang pho. Pherogwi manchu na? Pherok lamchu tong na khe. Khe saisa rok 1500 rok phimo khe se thana sophai phima yo. Khe 5000, 5000 lai ai le simin payat ma ba ta kamla no le mano bari na ta se tripala twi khuk se riat mai se kau phi sa se tar khe tan te ma se. Oh. Hwnkhe nano kuno skriye, keha pho skriye ba miyaksio je video record khe phainai rok bai, borok bai phano no kok phrwng rimo rok ba kwrwi na le ne? Kwrwi. Oh. Hwnkhe miya o keha chwng news o nukphio o chi, puila o nangno record khe phainai rok, abo nangno kok phrwng riye khe rim se, mam se, hwnkhe abo le khakchang se rim se, hwnkhe nang sao rim se, hemo le abo le kma sanai no le. Nang khakchang rim de klai. Ya ne khakchang rim ya. Oh. Sisi ya ne rang ar khe pa hukra jagra bai hemi hiye khangla phem se. Abo phai nuk pho nuk ya. O horon phaso nuk o se. Twi nang tha ye matang aro se malayo. Abo rang lanai rok bai pho. Jodi se bo nang rang pherok maya khe nang le kma khe nai. Hai hukra jagra twi pho bo lekha twi pho ar khe la mi ma sanai ma. Oh. Sasa siya pho je sinai rwngnai no pho twi no ma sanai na tang pho. Acha, nini mung khe? Holodor hiya o. Oh, bole buktui para? Bo khe Rambadur para. Koi. Bo ba ari banai lam ya le ka. Slao rok, matang khakchang sing rok, slao rok ma rok laloi mse hin samo rok le msan jorak boi mo. Among bai le kodiga chal le ang le, bo bo sal thango ang bo sal ka se. Khe bo slao de bo receipt khuinang phi thanai. Receipt khuinang o. Hwnkhe bo nung le khakchang sing rim de klai na kma rim klai. Khakchang sing pho ri ya ne ang se kai ang khang som tong nang thi rok bo bino sai di khe slao ri toi di hi ya ban di nuk ta mai hi ri mo rok no ba. Abo nung toi tongmo le kma klai? Bono mata rang 5000 lamo receipt khuina amo. Oh, nung no receipt khina mi? Acha. Ate miya khi phuo o chwng nung no sung phai phuo o kau, chwng nung no kau rok phrwngma rok de tong? Kwrwi. Khe miya o je chwng khnamo ba nukmo chwngno kau phrwng ye sari ami, hwnkhe abo rang slao tei hwnkhe ba khakchang sing rimi himo le msa jora boi msa jora kok sa khna. Abo le je waha sa de no borok sa nai na ko. Ari ani seng yo nung samon. Nang khakchang sing rimo de tong? Ale khakchang sing rimo kwrwi. Miya o khe sa o khakchang sing rimi hiye. Nang loge je nang na pos pos potong amu sanai rao. Puila o chong phai phuo ai. Chwng Doryoma keha, Roknanchi keha. Nung keha? Chwng khuruktham sao na koi lamo ba, Roma. Hwnkhe nung pho tongo, abo chwng abo brang no ba nung no pho kok phrwng rimo de tong? Kok phrwng rimo kwrwi no le mung abo. Oh. Hwnkhe ang pho narao ang pho khakchang sing rimi hingde sa na, nang no adar bai khe se ri lam hingde sa? Khakchang sing rimi hi saya le chwng. Saya ne? Hwnkhe miya o je samo, sa tamo, khupo, abo le kok bui de kok phi de? Abo le borok le kok phi sa tham sa ha. Kok phi sa tham ne? Hingke abo khe kauphi khupo ha, har ja? Sotto ghotona. Sotto ghotona le bekhe sara de yakchi. Puila ang sa khna ra. Yakchi. Na no rang. Khorang tasa to de. Yakchi brok khe bu aro buri ga dogan yo khe tongmi ang khe. Dogan yo tongmo se brok khe hiha. Phaira de atwi. Hingke tma. Akhe phaira di ko jong bai ching bai. Akhe dorong mana pho hiha. Khe dorong ma pho ai loge no thang ha. Thang khe aro suk khe no no bo nokni rang hamo se rini hinse. Khe se rini khe khe se khudya koi khe se lai na hin se ha ang. Ang no swkang ma se yo. Ang swkang se pai khe doryong ma ma se ha. Akhe rang khe chune nuk ya se khuk le ma ri ha. Abo receipt bukcho tongo chini thing yo. Abo bukcho moha mai bi phaio. Hingke nang no khe miya o khe sa phi ha, nang khakchang sing rini. Abo msan jora, boi msan jora kauphi. Kauphi na koi miyan ba. Miyan khe kauphi. Buk boila am nang nal nang phi rang. Buk boila kha am no 3060 taka. 60 taka lek mani. Abo se ne ha lami. Se ne ha. Hingke nini mung le kma mung phe atwi? Ai mung khe Sabiati. Acha, miya o je kau sanai rok. Kenoi o nangni chong phai pho o khe khrutham kau nang khrutham. Atwi miya khi phu o chong nung no sung phai phu o kau, chong nung no kau rok phrungmo rok de tong? Kwrwi. Khe miya o je chwng khnamo ba nukmo, chwngno kau phrung ye sari ami, hingkhe abo rang slao tei hingkhe ba khakchang sing rimi himo le msan jora boi msan jora kauphi sa khna gadi. Abo le je waha sa de no borok sa nai ha na ko. Ari ani seng yo nung samon. Nang khakchang sing rimo de tong? Ale khakchang sing rimo kwrwi. Miya o khe sa o khakchang sing rimi hingye. Nang loge je nang napo spos potong apo sanai rok. Puila o chong phai phu o. Chung doryong ma keha, roknan chui keha. Nung keha? Chung khrutham sao na koi la mo ba, roman. Hingkhe nung pho tongo, abo chong abo brang no ba nung no pho kau phrung rimo de tong? Kau phrung rimo kwrwi no le mo abo. Oh. Hingkhe ang pho narao ang pho khakchang sing rimi hingde sa na, nang no adar bai khe se ri lam hingde sa? Khakchang sing rimi hi saya le chung. Saya ne? Hingkhe miya o je samo, sa tamo, khupo, abo le kok bui de kauphi de? Khe abo le borok le kauphi satham sa ha. Kauphi satham ne? Hingkhe abo khe kauphi khupo ha, har ja? Sotto ghotona. Sotto ghotona le bekhe sara de yakchi. Puila ang sa khna ra de. Yakchi. Na no rang. Khorang tasa to de. Yakchi borok khe bu aro buri ga dogan yo khe tongmi ang khe. Dogan yo tongmo se borok khe hiha. Phaira de atwi. Hingkhe tma. Akhe phaira di ko jong bai ching bai. Akhe dorong mana pho hiha. Khe doryong ma pho ai loge no thang ha. Thang khe aro suk khe no no bo nokni rang hamo se rini hinse. Khe se rini khe khe se khudya koi khe se lai na hin se ha ang. Ang no swkang ma se yo. Ang swkang se pai khe doryong ma ma se ha. Akhe rang khe chune nuk ya se khuk le ma ri ha. Abo receipt bukcho tongo chini thing yo. Abo bukcho moha mai bi phaio. Hingkhe nang no khe miya o khe sa phi ha, nang khakchang sing rimi. Abo msan jora, boi msan jora kauphi. Kauphi na koi miyan ba. Miyan khe kauphi. Buk boila am nang nal nang phi rang? Buk boila kha am no 3060 taka. 60 taka lek mani? Abo se ne ha lami. Se ne ha. Oh. Hingkhe nini mung le kma mung phe atwi? Ai mung khe Sabiati. Acha, miya o je kau sanai rok. Kenoi o nangni chong phai pho o khe khrutham kau nang khrutham. Abo kenoi puila o chong tong pho o tongnai rok de? Chong puila o nang no kau song phai pho o tongnai rok de? Nini loge tongnai rok de abo? Borok noi no. Nini loge tongo ne? Miya o je kau sanai rok. Hingkhe brang phono, brang le khakchang sing rimi hinde sa pho o. Khakchang si mari ha, hino sao brao. Ya pho o phro mi ye. Hingkhe miya khi o so pho le khakchang sing rimi hinde sa brang? Khakchang si rimi sa ya miya khi ba chung. O pha so sa pho ba. Abo ni logen keni pho keni le sa de sa khakchang sing rimi hinde? Saya pho. Saya ne? Hwnkhe ang bo o chwng kok phrwng rimo rok kwrwi nali brang no pho. Kwrwi, moha bo kwrwi no le phrwng rimo bo kwrwi. Je chin abo rang se khuk ye ma rimoni gothona salaio, tei le salaimo kwrwi. Hwnkhe bo rang le no le pherao de manchu? Manchu o, ma manchu yang phe nai. Oh. Acha, jodi se bo rang pherao riya khe na le tma khe nai? Pherao baidho pherao man nai bro. Brang pherao ma ri nai? Riyang khe le jema no mang nai. Oh. Acha. Rang lanai rok khe sbo hiyo? Rang lanai khe Kiren bai Khoron. Oh. Tei khe senai ha khe bo Sisou. Broni Sisou. Jang bo ma tang no, Punoram Parai no bo. Oh. Ro twisa man sing on de? Twisa man sing no. Acha, acha. Achoi, miyaksio nungno chwng song phaio je nini nukni rang lami keha party bai hiye. Arbo chwng song phaio nungno nini bukboi rang lam de la ya de hiye chwng song phaio. Party pata le sida ya ne. Hwnkhe ang pho o nini bukboi mani rang lam de? Lam nuk ne, lam no, lam. Hwnkhe arphuh o chwng phai song bai pho. Nono kok phrwng rim de chwng? Phrwngya le. Hwnkhe miya o le nwng saphio je, chwng kok phrwng rimi hiye samo le khe. Chini thio video tok pho tongkho. Puila o chwng phai song phaimani video pho tongo. Miya o nwng kok sa phaimo video pho chini thi tongo. Hwnkhe puila o je chwng phaiye nungno song phai pho, bukboi ma le kma hiye chole nungno song phai mse. Abo jaga o se nung khe chwng phrwng riye, bo ma samse hing samo ba, chwng ba phrwng rimo de tong phi? Phrwngya ne. Hwnkhe nung ya samo khe, chwng bai phrwng de mi, abo ma samse hing samo le kma bo ya khe le saphi mi? Ako ang kok ang thai, sa samo le khu khu se ya bo ro pho. Dikha khe wng ba chapini ta silai di ang abo aswk le sao. Oh. Miya o de? Hwnkhe nung abo sao ta o chini thi no ta pho no video nai mayo, nung kok kma kma sanang. Chini thi ta pho tongo. Hwnkhe nung abo sao je, chwng le chini chwng nu, chini nuk rang hamo chwng le sisi siya khomani la hemi. Borok le saus ta ya hiye nung samo ponto tong. Are, are khe sabi mse ang le. Hiye nung saphi tongmo o. Miya o khe nung saphio. Ang le akhe ta khe de himo se, ta sok de himo se. Abo bo eno le keha sok bai boni kwcharo le phrwng de am de na. Bekhe mam klai. Spo phaiye sa phai mi? Kheng sung no ha ku brao phai mi. Mpho phai mi? Miya nang phai. Mang bo e phai mi? Bo sung phai mi. Mak ma hi sung? Aku abo no sung ha. Ma hi ya? Khakchang ye di ya mi. Khakchang, khakchang ye ri di. Ang khakchang ni po ang se. Nung khakchang mi hi ye sa di ya mi? Bo su rang la phi khakchang si tong ra nai. Bura bu tong tong ni tong khakchang ni sa. Ari yak tong tong ha. Hwnkhe nang rang le pherao de mai phi ha? Mai phi nai. Maya manse khakchang hi ma tong tong ha. Hwnkhe nini rang lamo to la ha. Abo jaga o nungno khe, khakchang, khakchang, khakchang rimi hiye sa di ham da? Abo hino ta, tai masa si ma miya phu o. Hwnkhe nole bung bai thwi di khe thwi phinai de? Aku bwkha ba sini, bini je poi ma song ha ne jang pho. Hwnkhe chong to nung nang, chong, acha, achu. Oi. Miyaksi bo chong phaiye ro nung phano tongo. Tongkhokmo. Chong song phai, song phai phu o. Tongo. Je nani chong khe nukni rang khang lami. Lami. Hwnkhe yak soi singye. Sasao nukya khosni swkang la hemi hiye. Wngkhokno. Ari hiye khna bo e chong phaiye song phaio nang no. Wngkhok se abo. Hwnkhe nang phano sa khna rio. Wngkhokmo se. Abo jaga o chong ba, nang no ba phrung phrung ye skri skri samo de tong phi? Oh, siya. Bing gotona sajam se burtuk bung lama sam se. Hwnkhe kriya, phuo phrung ya. Oh, hwnkhe ro miya o phaiye song, song phai, male song phai mde nang no? Song phai o ang le kroi borok ma sa na ta bo. Oh, mak mahi ma sala? Aka abo le tai bung sana bo sala ta, aro nang kroi ba. Ang no bung sake nung le tmang nang mang pau bing sana ang burtuk lo ging ma. Hwnkhe nang le rang le pherao de mai phi ha? Maya kho, ki bo maya kho. Mak mahi sanai ano le ki dekhna? Mai pherao rinai hingde sayo. Mo pho mai nai me pho siya. Abo le ati ang no pho sapna ka khong nai rao. Lal burtuk lal la jam ba. Mama rang 3000 nang kit mani nang no rang ha. Trilai phu 2000 lap nai tei khupu. Abo le ang no pho salang ma horon. Bo burtuk no pho sapho. Khe ang mung ya ba ang asung jama ya. Ake sak bini mung pho rang lo dikar kroi aini. Khausan ma kroi hindi no. Khe nini bihik ni mung khe tma mung? Banta Tiriang. Ta o kau sanai ma. Banta Tiriang. Nini mung khe? Ai mung khe. Nini mung khe? Ai mung khe Khirot Chandra. Acha. Para khe bo matang hono para no Dokhin Twisama. Ang le buchuk kau samanya, sathai tamo. Ta o chong phaimo, ta o chong phaimo. Chong nok nok ba khe sadi, khe sadi de, samo do tong ta o. Kroi, mok sabo kroi. Khe miya khi pho sem bo de no, chong pho boro chong kau song lai, salai tong pho bo tongo. Chong pho kau phrungmo de tong. Thaya bo phrungya. Nongno tma tma khe nong kok bui sadi khe saja, buchuk bo jemon saja, rang phola. Khe miya khe bong saphimo tong pho tre. Tongnai. Mami. Bo ang le khakchang sing rim sing bo sapi tong hal pang bimi abala. Bini bai sadi ang pho abo time buchuk sanamo, khenin bai de, horon bai de, ar khe sapi ni ma sami time pho sajao bo. Hingkhe nai de miya press meet pho khe omo chong khnao. Akhe akhe tongmi, akhe khe sok tongmi, bar khe are aprato prochar khe omi chong khnao. Ongkhonang ya. Ang khe ang sami bole opoprochar ya, la khomse bang tak ni rok lani bo horon bai Kiran Chandra mang mo mayo, lama sala ang no ya, u buchuk no se, bazar, ar khelai mo se tina po, phaigal phaigal te bazar sok ko ya, bim bis kam song ya, twi khai rok khe de. Rang hinu bija ko. Abo pai, bolo rang ni, ma ma te ko se. TTAADC hapang rang bahai khe swbai, aboni hisab ma rwnai hwnwi kwrwng kwrwng zonal ni ZDO ni thani deputation rwlaikha BJP Jonojati Morcha. TTAADC hapang rang bahai khe swbaikha, aswk rang manmani boro swbaikha, hisab ma rwnai hwnwi khorang tisalaiwi kwrwng kwrwng zonal ni ZDO ni thani bo deputation rwkha BJP Jonojati Morcha. Kaichar samung twiwi Khumulwng West Zone ZDO ni thani bo memorandum yapharlaikha BJP Jonojati Morcha. Aro manjakha Jonojati Morcha ni tangphang kwran David Debbarma, Mondol Kasko Bipin Debbarma akosong. Kaichar samung sanlaiwi haste phanni bagwi ZDO ni thani bo memorandum yapharlaikha BJP Jonojati Morcha ni adongrok. Obo haino sakha BJP Jonojati Morcha ni GS David Debbarma. Chwng Jonojati Morcha ni torofei joto atta zonal o deputation rwkha, tei santipurno bhabe tabuk jora twi choli tongo. Tei chwng noita demand twi chwng tini memorandum submit khaikha Governor, His Excellency Governor, je bibhinno ADC elaka o financial scam wng tongmani aboni irregularities, job oriented, chakri rogo twlangma jaga job, nurses, admission, sota kelenkari, kwbangma financial irregularities, ADC hapangno 30 koti taka rang rijak mani Kherengbar hospital no upgrade khaimani, aboni aswk kuno upgradation wngya kho. Tei Niti Ayog ni fund 10 koti taka rang rijak tongmani, Town Council Bhavan no upgradation khainani bagwi Agartala o kaje chini hasteni jara borok Agartala phainai rok, porinai, chakri khainai, bebsa khainai, je kono jaga kwrwi borokno tonnani bagwi chinta bhabna khai je rajya sorkar je rang rimani, a rang no chwng nukjakha, Agartala o tangyawi Shillong o tangwi khaijakha, aboni chwng twi protibad o kaisa chini office. Tarpore je ADC hapang je borom gwnang Sir Purno Chandra Jamatia ni security shed ni mungwi je private residence tangmani, abo chwng praino social media rogo, public domain rogo nukjakha, aboni twiwi chwng protibad khaio, tei abono twi chwng jawab sano ADC hapang ni thani. Tei je CAG report, je CAG report, audit report, je kaisa manwi norokno ang saklaina muchungo, jekunu sorkar, jekunu kwtal government, jekunu party, je dino party take over khaio, aboni yagulo je kwtal sorkar tamo samung khaikha, tamo samung khaiya, bo kaisa white paper kario. Aaj porjonto ADC hapang led by Tipra Motha, borok aaj porjonto kuno white paper kariya kho je CPIM 25 bosor je rajotwo khai kwlangmani o haste o tei ADC o abo kaisa message thangjago je borok saboni mwkhang huina nai, saboni papno phobna nai. Hambai. Belai hambai, joto takhuk tei media fraternity ni takhuk tei bukhuk songno tini o Jonojati, BJP Jonojati Morcha ni twidulmai bai noi dopha gono deputation rajyo ni jotto atta zonal o. Tei o zonal deputation Honorable Governor chwng yapharjaknai through ZDO maidhyome je ADC o arthik kelenkari, je ADC o administrative nepotism then favorism je choli tongmani, je administration ni kuno report kwrwi administration Power without accountability is a very dangerous stuff. Aboni bagwi chwng tini Jonojati Morcha ni torof theke protest, massive rally cum deputation chwng tini submit khainai shantipurno babe. Hambai. Boro boro rijaknai tini? Obo jotto Tripura rajyoni atta zonal submit khaijaknai tini. Noita dabi. Norok joton manai dabi, joton copy norok manthanai chwng memorandum submit khaimani yagulo. Hambai. Bo jaga? O jaga tei rally jaga o. 3000 लोग हुआ, इससे ज्यादा और क्या लोग चाहिए? नहीं, खनामानी hingkha khe tak deputy CM phainai. Deputy CM to zonal deputation structure ya. Deputy CM to rwna nangkho ke deputy CM, deputy CM jaga, party, party ni jaga. है ना? Thank you. Aja, mane Tiprasa student phwrwngnai, pornai rok Omorpuro Tiprasa wansa kok banglai tongkha ba, jara ADC area o Tiprasa tongnai rok ba Omorpuro bara tongnai rokno rwkhlai tongo. Mane nok jodi ADC ni hwnkhe nok ADC thangdi hwnwi a kok rokno nok tamo hin? Be precise, norok bo journalist, norok somajni sikhito borok, norok kaisa manwi bujina nangnai. Tinin je deputation, tinin je deputation noita twi, noita demand twi deputation, ang o noita twi demand deputation bangwi ang tini oro kok sana phaio. Aboni bade alada Tiprasa rokni, ang bo Tiprasa, ang wansa ya ble, ang bo Jonojati Morcha ni leader. Haya diba, tini main agenda deputation, ang main agenda ni kok sanai, baki abo ani chini party neta rok kok sanai. Hambai. Takhuk tei bukhuk songno hambai. Chwng tini Jonojati Morcha ni twidulma bai noita dopha dabi twi sara rajye atta zonal chini kaisa deputation march. Tini chwng zonal ni maidhyome Honorable Governor no chwng memorandum submit khainai. Tarpore chwng zonal submission khaimani pore norok jotono chwng memorandum copy kaisa mannai. Tei o procession je mass procession chwng abo gonotantrik babe, shantipurno babe chwng khainai. Aboni bagwi ang rajyobasi jotono ang koinai, Jonojati Morcha ni torof theke jotono no peace and cooperation maintain khainani bagwi. Hambai. Chwng nukha, srai srai ADC sorkar haimani der bosor kaya sini no swkang nok tanglaijak, gari pailaijak, rang hisab ri malai wnglaijak, Khumpui Academy School ni corruption wnglaijak. Last class ni kelenkari wngjak, kwbangma jaga kelenkari tongo, takhuk tei bukhuk song. Chwng norokno kelenkari wngnani bagwi rohorya, chwng norokno homani kaisa no karon, Tiprasa area unnoyon tei develop wngthung hwnwi. Phiyaba a develop tini kwmajak, a develop tini chini bukung barao hamkrai phaliya, o hamkrai ni bagwi rang homani no jobab ma rwnai norok takhuk tei bukhuk song. Jobab ma rwnai ADC sarkar riya hwnkhe chwng nogo achugwi tongya teibo kotor choba khlainai. Chwng tinibo saka o jagao zonal deputation ni bajaga chwng saka immediately chwngno oboni jobab ri maya khai chwng teibo kotor andolon khainai norok chwngno mwthangwi manglak chini choba chwng bwskango agugwi tlangnai Jonojati Morcha ni hinwi chwng deputation rikha. Kuno answer kwrwi. Chini GS babu, Jonojati ni Morcha ni state GS, borok gwnang David Debbarma, swngkha, zonal officer no swngkha, khoroksa CEM, bini security rokno tongnani bagwi tin tala foundation bai baki nok tangwi man. Swngkha, jobab ri maliya. Khoroksa deputy CM, CM bini nogo se omo hai khe tangwi maya kho, bo tini bahai khe tangwi man, bo rang bai tang. Aboni answer ma rwnai ni, ri maya khai, ri maya khai, o hani Tiprasa rok nono maaf khaiglak, Jonojati Morcha rok nono maaf khaiglak, CM Purno Chandra no maaf khaiglak, aboni jobab ma rwnai no ma rwnai. Karon Tiprasa hamkraini bagwi oro chini rajya sarkar teibo rang rohorjak, ADC bhaban tangnani bagwi 10 koti rang rohorma jagao nwng Shillongo twlangwi thum kaio, Shillongni bagwi ADC ni bagwi rang rwma jaga nwng biyango twlang, aboni jobabo chwng sankha chini GS babu zonal officer no sanmani answer ri maya koyekdin jora nasini hinwi sao. Chwng saka 19 tarikh o zonal deputation, zonal deputation rimani norok tini bo answer rimiya, tini bo norok answer rimiya khai chwng kotor choba khainani bagwi ready wnglaijak hinwi chwng saka. Aboni bagwi jara ha ha hinwi chirikhoknai, dopha dopha hinwi chirikhoknai, norok tini chini public bukung barano thokogwi ha ha dopha dopha hinwi ta sasidi takhuk tei bukhuk song. Purno Chandra ni nok saka o Greater Tipraland. Tiprasa nono aboni bagwi de vote di. Nono Tiprasa vote di mani nini tin tala nok tangnani bagwi de bukung bara rok vote di. Bukung bara rok vote di o. Nini Tiprasa hamkraini bagwi twi maya, current maya, lama maya, jani jang manthai maya na bagwi manani bagwi se vote di o. Nini bektigoto bohok pungnani bagwi Tiprasa vote diya. Jodio no nwng Tiprasa no thokogwi nini bektigoto bohok sokuma tongkhai, Tiprasa nono maaf khaiglak, nwng okhai marinai takhuk tai bukhuk song, aboni jawab chwng sanai no sanai. Aswk saino, tini ni ani zonal deputation ni kisa kok samani orno mwthakjakha, jotono no hambai, Bharat Mata ki zindabad. Phasalo Agartala Umakanto thwngkholao synthetic football thwngkhola chengsawi rijakha. Phasalo Agartala Umakanto thwngkholao synthetic football thwngkhola chengsawi rijakha. O pandao phai manjak phaikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, montri okra yakchu Jishnu Debbarma, kokthum tai hukumu tang bedekni montri Sushanta Chowdhury, Puro Nigomni mayor Dipok Mojumdar akosong. Chati kwthar mwchwngwi panda chengsawi rikha manjaknai nograirok. Kok narwkthani manjaknai adongrok sakha, thwngkhola jai khe swnamjakya hwnkhe thwngthani jwngjal wngnai. Haini bai joto jai jai khlaina bagwi haste hapang yago barja nakha, hasteo thwngkwrwng twrwk twrwk bangrwrwkkha. Borokni bwkhak naharwino synthetic football thwngkhola swnamjakha. Tabuk sujorani koktwma aswk jora twino teibo nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Swrangchati.